Okay, הייבן אן נייע מסכתא, מסכת שבועות. קודם כל לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום. פארדאנקען די חודש'ליכע sponsor שמעניש Anonymous, מאיר איסר צאנגער, און לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, די אייבערשטער זאל זכות התורה זאל מעגן זיין פאר אים פאר די גאנצע משפחה. און כ'וויל באגריסן דא אונזער newest recruit, די שר פון finance אם ירצה השם, רבי אלי קרויט. כ'מיין איך האב נישט ריכטיג באדאנקען, welcome ען צוריק די קערעסטירע געסט, און כ'מיין איך האב נישט באדאנקט גענוג ביי די סיום די אלע וואס האבן זיך משתתף געווען, כ'בין אביסל emotional, אביסל איבערגענומען, כ'מיין נישט emotional די ווארט אבער overtaken, so אויב כ'האב נישט גענוג באדאנקט יעדע איינער פאר וואס מ'האט געטון, I'm sorry, טאמער דו פילסט קומסט פון א גרעסערע שכוח, וועט מען שמועסן נאכדעם, באדאנקען. Okay. בסייעתא דשמיא הייבן אן מסכת שבועות, now עס האט בעצם א קשר צו די יום טוב שבועות which is approaching at a rapid speed, now even though יעדער איינער טראכט עס איז עפעס א מין אמעראצעס שבועות מיט שבועות, צוויי אנדערע שבועות'ן, אבער קודם כל ס'דא א מנהג עתיק יומין צו לערנען מסכת שבועות אדער מסכת סוטה ווייל ביידע גייען ביז דף מ ט, און מ'לערנט עס צווישן פסח און שבועות, ווייל מ'טאר סוף מסכת מלקות האבן מיר געלערנט נשבע ועומד מהר סיני, גאנץ קבלת התורה איז געווען א שבועה, כלל ישראל האט זיך מקבל געווען א שבועה מקיים צו זיין די מצוות, אויב אזוי איז דאס א real קשר צווישן מסכת שבועות קבלת התורה וואס די שבועה איז די זאך וואס connect ן צו די יום טוב שבועות, נאר חוץ פון דעם, מסכת שבועות איז א חסידישע מסכתא, מען הייבט אן די הייליג ספר תניא, הייבט ער אן, תניא, משביעין אותו תהיה צדיק ואל תהיה רשע, so פאר דעם הייסט עס תניא, right? ווייל ס'הייבט זיך אן מיט די ברייתא, so קומט אויס ווייטער, ס'איז א גמרא מסכת נדה, ס'איז נוגע פאר אונז אלע, אונז האבן אלע מקבל געווען די שבועה, פאר מ'איז ארויס לאוויר העולם חוץ פון anybody of us hatched from a egg, אויב אזוי איז יעדער איינער דא נשבע ועומד, מ'וועט זיין צדיקים, און לאמיר try ען עס צו טון אזוי ווי ס'דארף צו זיין. Now, די שייכות צווישן מסכת שבועות און מסכת מלקות איז actually די ערשטע קשיא אין די גמרא, נאך די משנה, די משנה דא איז א בלאט, מען גייט basically לערנען היינט א שיעור אין משניות, ס'איז דא צוזאמגענומען די גאנצע פרק, ערשטע פרק מסכת שבועות און משניות איז דא אריינגעלייגט געווארן אין די גמרא אלס איין גרויסע משנה, און we'll get to it אם ירצה השם. Now, פאר די תלמידי רבינו יואל וואס זענען דא צווישן אונז, איז מסכת שבועות זייער צוגעפאסט פאר ה' אייר, פאר די ג' שבועות, so פשוט, מען האט נאך נישט געקענט זאגן קיין תחנון היינט אז מען יוצא זיין מיט דעם. So, די משנה גייט אנהייבן, די אנהייב גייט מען רעדן וועגן שבועות ביטוי, די. So, די מסכתא גייט זיך אנהייבן מיט די שבועת ביטוי, די ערשטע סארט פון שבועות פון אונזער מסכתא. די ווארט שבועת ביטוי מיינט, basically, ביטוי מיינט ארויסזאגן. אין other words, נישט א שבועה וואס קומט וועגן בית דין אדער וועגן גזילה ווייל די תורה האט געהייסן, נאר א שבועה פון personal use, כ'גיי יא עסן, כ'גיי נישט עסן. So שבועת ביטוי מיינט א שבועה וואס איז געקומען דורך ארויסזאגן. Eventually גייט מען רעדן וועגן אנדערע זאכן as well, און מ'גייט ערשט צוריקקומען צו די דיני שבועות, די דיני שווערן אין די דריטע פרק. ס'זאגט די הייליגע משנה, שבועות, וועט דער ארויסזאגן א שבועה, די תורה זאגט אויף דעם גייט מען ברענגען א קרבן עולה ויורד, אויב מ'האט עובר געווען אויף א שבועה, אדער געשוואוירן בשוגג, מ'האט געשוואוירן בשקר פאר שוגג, so עולה ויורד by definition מיינט, די price range איז עולה ויורד, נישט אז די בהמה גייט ארויף און אראפ די ramp, נאר ס'ווענדט זיך אז די מענטש איז א עושר גייט ער ברענגען א בהמה, די מענטש איז א עני גייט ער ברענגען א פייגל צו א מעהל קרבן, א ביליגע קרבן, so עולה ויורד מיינט די price goes up און down, שתיים, ס'דא צוויי וואס שטייט בפירוש אין די תורה, די תורה זאגט, או נפש כי תשבע לבטא בשפתיים, א מענטש גייט שווערן ער גייט ארויסזאגן מיט ווערטער, להרע או להיטיב, ער האט געשוואוירן ער גייט זיך שלעכט מאכן אין די future, למשל איך גיי נישט עסן, און ער האט עובר געווען ער האט יא געגעסן, אדער ער האט געשוואוירן ער גייט גוטס טון עפעס פאר זיך בעתיד, איך גיי יא עסן, און למעשה האט ער נישט געגעסן, שהן ארבע, וואס דא נאך צוויי שבועות וואס קומען צו ביטוי דורך ארויסזאגן, וואס שטייט נישט בפירוש אין די תורה, מען גייט עס ארויסלערנען פון א ריבוי אין פסוק. וואס זענען זיי? א שבועה אין די past, איך האב געגעסן אדער איך האב נישט געגעסן און מען געפינט אויס אז ער האט עובר געווען בשוגג, קומט אויס בסך הכל איז דא פיר שבועות וואס מ'איז חייב אויף דעם א קרבן עולה ויורד. Now יעצט גייט די משנה צוברענגען multiple זאכן וואס האבן אויך שתיים שהן הרבה. ידיעת הטומאה, וואס איז אויך דא א חיוב קרבן עולה ויורד, די ידיעות אין other words, ער איז אריינגעקומען בשוגג אין בית המקדש, אדער געטאטשט קדשים, געגעסן קדשים בשוגג, איז שתיים וואס איז דא צוויי וואס שטייט בפירוש אין די תורה שהן ארבע וואס קומען צו נאך צוויי וואס שטייט נישט בפירוש אין די תורה מ'לערנט עס ארויס פון פסוקים, קומט אויס סך הכל איז דא פיר אופנים פון שגגת טומאת מקדש וקדשיו וואס איז מתחייב אויף דעם א עולה ויורד אזוי ווי מ'וועט זעהן אין די משנה ווייטער. נאר רוב פרק א' און ב' אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט גייט זיך רעדן וועגן ידיעת הטומאה, די rest פון די מסכתא גייט זיך רעדן וועגן דיני שבועות. די אנדערע צוויי, יציאת השבת און נגעים, גייט מען בכלל נישט mention ען basically דא אין די מסכתא, ווייל ס'דא גאנצע מסכתות אויף דעם, ס'איז מסכת שבת, מסכת נגעים, so we're not gonna talk, מ'גייט focus ן אויף די צוויי, number one ידיעת הטומאה, number two די דיני שבועות. קומט אריין because זענען two four. Two for four, פאר דעם האט מען עס דערמאנט, correct. רצועת השבת, שתיים, ס'דא צוויי וואס זענען אב מלאכות, די צוויי וועגן פון ארויסנעמען א חפץ פון רשות היחיד צו רשות הרבים, in other words, דער מענטש שטייט אין רשות הרבים, ער לייגט אריין זיין הענט דורך די פענסטער אין רשות היחיד, ער נעמט עס ארויס, אדער ער שטייט אין רשות היחיד און ער שטרעקט אויס זיין האנט צו די רשות הרבים און ער לייגט עס דארטן אראפ, שהן ארבע וואס קענען ווערן צו נאך צוויי, צוויי תולדות וואס מ'איז אויך חייב אויף דעם אין שבת, ווי אזוי אויב ער נעמט אריין די חפץ פון רשות הרבים אריין אין די רשות היחיד, סיי אויב ער שטייט אינדרויסן און ער לייגט עס אריין, סיי אויב ער שטייט אינעווייניג און ער ברענגט עס אריין. אזוי אויך מראות נגעים, די מראות פון די נגעים פון דעם מ'האט געלערנט די וואך אין די פרשה, שניים ביז צוויי וואס שטייט בפירוש אין די תורה, שהן ארבע וואס קומען צו נאך צוויי וואס מ'לערנט ארויס פון ריבויים פון די פסוקים, ס'שטייט נישט אזוי קלאר, נאר סך הכל איז דא פיר מראות וואס זענען מטמא ביי טומאת הצרעת. נאר לאמיר צוריק גיין צו שגגת טומאת מקדש וקדש, אויף דאס גייט זיין די focus היינט. את שיש בו ידיעה בתחילה, אויב ער געוואוסט פארדעם אז ער איז טמא, פאר ער איז אריין אין די בית המקדש, פאר ער האט געגעסן די קדשים, וידיעה בסוף, נאכדעם האט ער זיך דערמאנט, ער האט אויסגעפונען, נאכדעם וואס ער איז שוין אריינגעגאנגען, נאכדעם וואס ער האט שוין געגעסן, but there was a blank spot, והעלים בינתיים, אינצווישן, בשעת ער איז אריין אין די בית המקדש, בשעת ער האט געגעסן האט ער נישט געוואוסט אז ער איז געווען טמא, אדער האט פארגעסן אז ער איז געווען טמא, ער האט נישט געוואוסט אז דאס איז די מקום המקדש, און דאס האט עובר געווען בשוגג, הרי זה בעולה ויורד, דארף ער ברענגען דער קרבן, which changes according to affordability. יש בו ידיעה בתחילה, טאמער האט ער געוואוסט פארדעם אז ער איז טמא, און then he forgot, און ער איז אריין בשוגג צו די בית המקדש און געגעסן קדשים, ואין בו ידיעה בסוף, ער געפינט נישט אויס שפעטער אז ער איז געווען טמא, אדער אז די עסן איז געווען טמא. שעיר הנעשה בפנים, די שעיר וואס מען שפריצט די בלוט אויף די אינעווייניגסטע מזבח, ויום הכפורים, די עצם טאג יום כיפור, תולה, גייט אים protect ן ער זאל נישט האבן קיין עונש פון יסורים, עד שיוודע לו ביז ער גייט אויסגעפינען אז ער איז אריין אין בית המקדש טמא אדער געגעסן בטומאה, און דעמאלטס ווען ער גייט אויסגעפינען, ויביא בעולה ויורד וועט ער ברענגען דער קרבן און ער גייט האבן זיין כפרה. אין בו ידיעה בתחילה, טאמער האט ער נישט געוואוסט פארדעם אז ער איז טמא, אבל יש בו ידיעה בסוף, צום סוף שפעטער האט ער אויסגעפונען ער איז אריין אין בית המקדש אדער געגעסן פון קודש און ער האט נישט ער האט אויסגעפונען שפעטער אז ער איז געווען טמא at that point, שעיר הנעשה בחוץ, די שעיר וואס מען שפריצט די בלוט אויף די דרויסענדיגע מזבח אין די עזרה, ויום הכפורים די עצם טאג יום כיפור מכפר פארגעבט אויף דעם. שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק ביי די קרבן מוסף פון יום כיפור, שטייט דארט שעיר עזים אחד חטאת, דאס איז וואס מען שפריצט אינדרויסן, מלבד חטאת הכפורים דאס איז דער וואס מען טוט אינעווייניג. קומט אויס די תורה האט צוגעגליכן די צוויי שעירים איינס צום צווייטן, על מה שזה מכפר, זה מכפר, וואס דער שעיר פארגעבט, פארגעבט אויך דער צווייטער שעיר, מה פנימי, הפנימי, אין מכפר אלא על דבר שיש בו ידיעה, ער ווייסט אז ער איז געווען טמא פריער, אף החיצון אין מכפר אלא על דבר שיש בו ידיעה, at least בסוף, even though ער האט נישט געוואוסט אנהייב אז ער איז טמא, that's enough אים צו אז די קרבן זאל קענען ארבעטן. ועל ש. Please press mute. ועל שאין בו ידיעה, טאמער ער האט בכלל נישט געוואוסט, לא בתחילה ולא בסוף, ער האט קיינמאל נישט געוואוסט אינצווישן, ער האט נישט געוואוסט בכלל אז ער איז געווען טמא, איז שעירי הרגלים, דאס איז יעדע יום טוב האט דארטן א שעיר וואס מען ברענגט פאר א חטאת צוזאמען מיט די אנדערע קרבנות פון די יום טוב, איז שעירי ראשי חדשים, די שעיר פון ראש חודש, שטייט ראש חודש ברענגט מען אויך א שעיר לחטאת צוזאמען מיט די אנדערע קרבן מוסף, די גמרא זאגט אין ראש השנה, מען האט ארויפגעברענגט ראש השנה וואס איז אויך ראש חודש, צוויי שעירים, איינס פאר ראש השנה און איינס פאר ראש חודש, so די שעיר ראש חדשים איז מכפר מען גייט פארגעבן אויף דעם דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר שעירי הרגלים מכפרין, די שעירים פון יום טוב פארגעבן אויף א קרבן וואס מקדש וקדשיו וואס מען האט נישט געוואוסט בכלל, אבל לא שעירי ראשי חדשים, זיי האבן נישט קיין שייכות מיט די anything מיט טומאה. So וואס דען אויב זיי וואס איז זיין תפקיד? ווייל מה שעירי ראשי חדשים מכפרין וואס גייען זיי יא פארגעבן? וואס איז זייער דזשאב? אלע זאגט ער מייזל מיט ווייס, על הטהור שאכל את הטומאה אויף א ריינע מענטש וואס האט by mistake געגעסן קדשים בשעת ער איז געווען טמא, ער איז געווען ריין ער האט נישט געוואוסט אז די פלייש איז טמא. קדשים טמאים. Obviously מען רעדט וועגן קדשים אבער ער האט נישט געוואוסט אז די מענטש האט נישט געוואוסט אז ס'איז טמא אבער ס'איז קדשים. ר' מאיר אומר ר' מאיר זאגט כל השעירים אלע שעירים מוספים סיי פון יום כיפור פון אינדרויסן סיי פון יום טוב סיי פון ראש חודש כפרתן שווה they have a blanket כפרה אלע פארגעבן אויף איין זאך אויף די אלעס וואס איז א נף אלעס וואס קומט ארויס דערפון על טומאת מקדש וקדשיו סיי טאמער ס'איז נישט געווען קיין ידיעה נאר צום סוף סיי טאמער ס'איז נישט געווען קיין ידיעה נישט אנהייב און נישט צום סוף סיי טאמער איז אריינגעקומען ריינהייט און האט געגעסן עפעס וואס איז טמא די exception to the rule איז חוץ עפעס וואס האט געהאט א ידיעה אנהייב און נישט צום סוף וואס דאמאלס איז די שעיר הפנימי מכפר, די יום כיפור גייט זיין תולה. קומט אויס אונז האבן מיר דריי שיטות וואס פארגעבט אויף וואס. די תנא קמא רבי יהודה האט געהאלטן די שעיר בפנים של יום כיפור איז מכפר על שיש לו ידיעה בתחילה ולא בסוף. די שעיר החיצון יום כיפור איז מכפר על אין ידיעה, ער האט נישט געהאט קיין ידיעה אנהייב, ער האט אבער געהאט א ידיעה בסוף. די שעיר רגלים צוזאמען מיט די שעיר ראש חודש פארגעבן אויף א זאך וואס האט נישט קיין ידיעה, לא בתחילה ולא בסוף. אבער זיי דערמאנען נישט בכלל, דער רבי יהודה דערמאנט נישט דער טהור שאכל הטמא. ר' שמעון לערנט אלעס אזוי ווי רבי יהודה, חוץ פון די שעיר פון די שלש רגלים פון ראש חודש, דינגען זיי זיך אז די שעיר רגלים איז מכפר אויף שאין לו ידיעה לא בתחילה ולא בסוף, און די שעיר ראש חודש על טעות שאכל את הטמא. ר' מאיר האט געהאלטן, סיי די שעיר החיצון פון יום כיפור, סיי די שעיר רגלים, סיי ראש חודש, אלע פארגעבן אויף אין לו ידיעה בתחילה ויש לו ידיעה בסוף, און סיי מי שאין לו ידיעה לא בתחילה ולא בסוף, און סיי א טעות שאכל את הטמא. נאר פאר מען גייט ווייטער, ביי מוסף, די קרבן מוספים פון סוכות איז ידיעה וויפיל פרים האט מען געברענגט אלעס צוזאמען? אה, help me out, come on. וויפיל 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 קרבנות האט מען געברענגט אין סוכות? ס'איז דאך געווען אנדערע numbers יעדן טאג. 70, thank you נחום, נאך א מזל נחום איז דא. 70, סך הכל 70. so ס'איז דא א famous גר"א וואס זאגט אז די עיקרי אומות, די פעלקער, ס'איז דאך די ז' עין קרבנות אקעגן די עין אומות. די main פעלקער פון אומות העולם זענען צעטיילט צווישן בני עשיו, אדום, און בני ישמעאל. אלע אנדערע זענען תולדות פון די צוויי. so קומט אויס א beautiful חשבון. זאגט ער ווען מ'קוקט אויף די קרבנות פון יום טוב סוכות, יעדן טאג די קרבנות ווערט דערמאנט אין די פסוקים separately, און ס'איז זייער similar לשונות איינס צום צווייטן כמעט ביי יעדן טאג. די מספר הפרים starts at 13 און ס'ווערט ווייניגער, ס'גייט יעדן טאג איינס ווייניגער. און אלעס צוזאמען איז 70 פרים. now יעדן טאג ענדיגט די פסוק צו מיט א חטאת וואס מ'האט געמאכט, די שעיר המוסף וואס מ'רעדט דא וועגן. אבער אינטערסאנט, טייל מאל זאגט די פסוק שעיר עזים אחד חטאת, און טייל מאל זאגט די פסוק שעיר חטאת אחד אן די ווארט עזים. זאגט די גר"א, שעיר אליינס, די ווארט שעיר איז מרמז אויף שעיר, ס'איז almost ס'איז basically די זעלבע אותיות, right? שעיר און שעיר איז די זעלבע זאך. די עזים איז מרמז אויף ישמעאל, ווייל ביי די חלומות פון דניאל זענען די עזים געווען reference צו בני ישמעאל. זאגט ער אזוי, די א' בית און ד' פון די חשבונות פון די טעג פון סוכות שטייט שעיר עזים. ג' ה' ו' און ז' שטייט שעיר סתם. אויב מען גייט מאכן א חשבון, help me out with my math, איך האב נאר eighth grade education, I need your support. א' בית און ד', so א' איז געווען י' ג', ס'איז דאך געגאנגען יעדן טאג ווייניגער, so א' איז י' ג', בית איז י' בית, צוזאמען? 25, very good, פש, good. now, די פערדע טאג וואס skipping a day איז געווען י', so 25 און 10? 35, amazing. now, לאמיר גיין יעצט צו די אנדערע טעג. ג' איז געווען 11, ה' איז געווען ט', so 11 און 9 איז 20, ו' איז געווען ח' איז 28, ז' איז געווען ז' איז 35. האלב פאר בני עשיו און האלב פאר בני שעיר, האסטו די total די ז' אומות ווי ס'קומט אויס די חשבונות שטימט פונקטליך. זאגט ווייטער די משנה, לאמיר צוריק גיין צו רבי שמעון, האבן זיי אים געפרעגט, רבי שמעון אומר, רבי שמעון האט געזאגט, שעירי ראשי חדשים מכפרין על הטהור שאכל את הטמא, ושל רגלים מכפרין על שאין בו ידיעה, מ'האט גארנישט געוואוסט לא בתחילה ולא בסוף, ושיום הכפורים איז מכפר על שאין בו ידיעה תחילה, זיי האבן נישט געוואוסט פארדעם, אבל יש בו ידיעה בסוף, צום סוף האט מען יא אויסגעפונען. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו רבי שמעון, let me ask you a question, מהו שיקרבו זה בזה, אויב די שעיר וואס מ'האט אפגעשיידט פאר מוסף פון יום כיפור, און ס'איז פארלוירן געווארן, מ'האט נישט געהאט קיין ברירה, האט מען געברענגט א צווייטע קרבן, נאכדעם וואס מ'האט מקריב געווען די קרבן האט מען געטראפן די original, קען מען יעצט מקריב זיין יום טוב אדער ראש חודש לשם די שעיר פון יענע טאג, קען מען נוצן די original קרבן וואס מ'האט מפריש געווען פאר די original קרבן, ס'איז פארלוירן געווארן, מ'האט עס יעצט געטראפן, קען מען עס נוצן פאר א צווייטע קרבן פון יענע טאג? אמר לו, האט רבי שמעון געענטפערט, יקרבו, ס'איז נישט קיין פראבלעם, קענסט מקריב זיין פאר מוסף פון יום טוב אדער פאר ראש חודש, not an issue. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו רבי שמעון, פארשטיי נישט, הואיל ואין כפרתן שווה, לשיטתך, די קרבנות האבן each געהאט א separate תפקיד, די שעיר פון יום כיפור איז מכפר אויף שאין בו ידיעה בתחילה נאר צום סוף, די שעיר רגלים איז מכפר על שאין בו ידיעה לא בתחילה ולא בסוף, שעיר הראשי חדשים איז מכפר על טעות שאכל את הטמא, אויב אזוי they each have a different job, א different תפקיד וואס אויפצוטון, היאך קרבין זה בזה, וויאזוי קענסטו נעמען א קרבן וואס האסט מפריש געווען פאר איין זאך און מכפר זיין אויף א צווייטע זאך, how could it work, ס'איז שוין הייליג געווארן פאר א certain תפקיד. אמר להן, האט רבי שמעון געענטפערט, נע, כולן באין לכפר על טומאת מקדש וקדשיו, אלע זענען די זעלבע זאך פאר מכפר זיין קדשים, טומאת מקדש וקדשיו, ממילא אפילו ס'איז נישט exactly די exact recipe, it's good enough, close enough, אפילו ס'איז דא slight חילוקים, נישט קיין פראבלעם, ווייל מתחילה איז עס געקומען לשם טומאת המקדש וקדשיו, ממילא ביסט עס יעצט מקריב פאר דעם as well, we're happy with that. Now קומט א צווייטע שיטה, רבי שמעון בן יהודה אומר משמו אין נאמען פון רבי שמעון, דאס איז actually זענען פון רבי שמעון בר יוחאי, נאכאמאל דאנק מאיר איסר זעלצער פאר sponsor, מאיר איסר, מאיר איסר צאנגער פאר sponsor ן די חודש לעילוי נשמת רבי שמעון בר יוחאי, so רבי שמעון בן יהודה אומר משמו אין נאמען פון רבי שמעון, שעירי ראשי חדשים מכפרין על הטהור שאכל את הטמא. ראש חודש איז מכפר אויף א זאך וואס א ריינע מענטש וואס האט געגעסן בשוגג די בהמה וואס איז געווען טמא, די קרבן, מוסיף עליהן של רגלים, יום טוב קומט צו און adds another layer, שמכפרין על טהור שאכל את הטמא, just like ראש חודש, די זעלבע תפקיד, נאר in other words אזוי ווי חד גדיא, we include the previous, מען לייגט נאך צו, איז מכפר אויף נאך עפעס, ווייל שאין בו ידיעה לא בתחילה ולא בסוף. מוסיף עליהן של יום הכפורים, יום כיפור קומט צו נאך עפעס, שמכפרין על הטהור שאכל את הטמא, אזוי ווי ראש חודש אזוי ווי יום טוב, ווייל שאין בו ידיעה לא בתחילה ולא בסוף, אזוי ווי יום טוב, ווייל שאין בו ידיעה בתחילה אבל יש בו ידיעה בסוף. קומט אויס די נפקא מינה צווישן די ערשטע וועג און די צווייטע וועג לויט ר' שמעון, לויט די ערשטע וועג וואס איינס איז זיין דזשאב צו פארגעבן, האט נישט קיין שייכות צו די צווייטע קרבן, different תפקיד each and every one. לויט די צווייטע וועג, די latest one, איז ראש חודש און מכפר נאר אויף טהור שאכל את הטמא. יעדע איינס וואס גייט ארויף נאך א level includes די previous and has an additional job. אמרו לו, האבן די חכמים געפרעגט די שאלה, מהו שיקריבו זה וזה, וואס וועט זיין אויב מ'האט אפגעשיידט עפעס א קרבן פאר איין תפקיד, פאר די יום טוב, און נאכדעם איז עס פארלוירן געווארן, מ'האט עס שפעטער געטראפן, מ'האט שוין מקריב געווען אינצווישן, מעג איך עס יעצט נוצן פאר א אנדערע דזשאב אדער נישט? אמר לו, האט רבי שמעון געענטפערט, הן, ס'איז נישט קיין פראבלעם, מעג עס מקריב זיין. אמרו לו, האבן זיי געזאגט, אם כן אויב אזוי, יהיו של יום כיפורים קרבין בראשי חדשים, א קרבן וואס מ'האט מפריש געווען פאר יום כיפור, ס'איז פארלוירן געווארן, מ'האט עס געטראפן, גייט אויסקומען כעת עס מקריב זיין ראש חודש, ווייל דער שעיר איז נפטר געווארן אויך פאר כפרה פון ראש חודש, ווייל דער שעיר פון יום כיפור איז מכפר אויך אויף טמא שאכל את הטמא. ווייטער, אונז האבן געשמועסט אז ס'איז אויך מכפר פאר any lower level, that's fine, דאס קען איך נאך deal ן אזוי ווי יאסי האט דא געוואלט טענה'ן, אבל היאך של ראשי חדשים קרבין ביום הכפורים לכפר כפרה שאינה שלה, די שעיר פון ראש חודש האט מען נישט אפגעשיידט נאר פאר טהור שאכל את הטמא, נישט פאר די וואס קומט אריין אין בית המקדש טמא אדער געגעסן קדשים, אויף דעם אופן איז נאר מכפר די שעיר פון יום כיפור. אמר להם, האט רבי שמעון געענטפערט, נע, don't worry, כולן באין לכפר על טומאת מקדש וקדשיו, they're close enough, they're one family, it's gonna work, don't make it so complicated, ס'איז close enough, ס'איז okay, איינער האט ליב bourbon, איינער האט ליב עפעס אנדערש, אבער ס'איז אלץ גוט צו טרינקען צווישן די פיש און די פלייש. Now, לגבי די צוויי שעירים פון יום כיפור, רבי יענקעלע גאלינסקי ברענגט אזוי, ער איז געווען אין jail אין רוסלאנד אין סיביר, איז געווען א גאנצע חבורה פון ערליכע בחורים וואס זענען געווען זייער careful, זיי האבן מיט מסירות נפש ממש געלייגט תפילין יעדן טאג, זיי האבן געהיטן שבת, אבער נעבעך ס'איז געווען אנדערע וואס זענען נישט געווען אזוי שטארק, זיי האבן נישט געהאט די כח, טייל האבן אפגעלאזט פארשידענע מצוות, טייל האבן אפגעלאזט אינגאנצן, ס'איז געווען פארשידענע מדריגות פון נישט היטן תורה און מצוות. נאר ס'איז אדורך עטליכע יאר, די מלחמה האט זיך געענדיגט, יעדער איינער האט געוואלט ווייזן, איך בין א citizen פון ערגעץ אנדערש, לאז מיך ארויס פון רוסלאנד as fast as possible, איך באלאנג ערגעץ אנדערש, I'm misplaced, let me go back to my country of origin. איז יעדער האט געזאגט איך בין א citizen פון פוילן, כדי origin, אין באבוב זאגט מען origin, איך האב געפילט די twist, אבער based אויף די סמירק פון דא צו דארט, ער קומט פון ארגאן, ס'איז א state, יא דו מיינסט איך האב גערעדט, יא דאס מישט צאם, דו עסט bagels, דו כאפסט נישט, לייגסט נישט צו גענוג קאפ, על כל פנים, thank you פאר די correction, זעסט וואס איך מאך מיט, שוין, anyways, קומט דא א נייע איד און דו ווייזט אים גלייך ווי די ארגאן מענטשן קומען פון, anyway, על כל פנים, האבן זיי געזאגט אז זיי זענען, זיי האבן גע try ט וואס זיי האבן געקענט טון צו ווייזן citizens פון די ליטע צו פון פוילן to get out of the iron curtain, איז קלאר געווארן א אינטערעסאנטע זאך, די רוסישע האבן געהאט charts and knew exactly וואס יעדער האט געטון שטילערהייט, די בחורים די ירא שמים האבן זיי געוואוסט וואס זיי טוען, זיי היטן שבת, זיי דאווענען, obviously אן זייער רשות, און אז די פרייע וואס האבן געשריגן אויף זיי מ'טאר עס נישט טון, ס'איז א סכנה, ס'איז א חילול השם, דינא דמלכותא סארנא די הלכה האבן זיי גוט געוואוסט, און נאכדעם קען דאך גיין אין jail, איז so ווען די פרייע האבן געטענה'ט אונז זעמיר נישט קיין רוסישע, אונז זעמיר פון פוילן אדער פון ליטע, we're patriotic צו צו רוס צו פוילן, we have to get out, האבן זיי געזאגט ס'איז נישט אמת, עטס זענטס פיינע citizens, עטס האטס געהיטן די rules אינעווייניג, you're loyal to the mother Russia, you could stay here, you're good over here, די בחורים וואס האבן נישט געפאלגט קיין שום rules, זיי זאלן ארויסגיין. האט רבי יענקעלע דעמאלטס געזאגט, האט זיך דערמאנט פון די שעיר, פון די שעיר המשתלח, זאגט ער אזוי, לאמיר זיך פארשטעלן, לאמיר אריינקריכן אין די mind פון די בהמות, דער שעיר וואס איז אויב עס איז געווען א גורל, שטייען דארטן צוויי בהמות, איינס איז גורל לשם און איינס איז אולי גורל לעזאזל, דער לשם שטייט דארטן, פון איין מינוט צום צווייטן, מען געבט אים א כאפ אן און מען געבט אים א שעכט אפ, כהן גדול האט זיך אנגעלענט, מען האט געשפריצט די בלוט, איז אריין אין בית המקדש אין קודש קדשים, done it's finished. דער שעיר המשתלח שטייט דארט און טראכט, hmm, I won the lottery, I'm okay, ס'גייט מיר גוט. די אנדערע לעבט שוין נישט און איך, איך, מיך גיי נאך האבן א חיים טובים. נאך אפאר מינוט נעמט מען ארויס. יום כיפור אין ארץ ישראל איז גאנץ הייס, מען שטופט אים, מען לויפט קיין מדבר אריין עטליכע קילאמעטער, מען גייט ארויף אויפן בארג, huffing and puffing, ס'איז א תענית, קיינער האט אים גארנישט געגעבן צו עסן אדער טרינקען, און מען געבט אים א שטופ אראפ, ער קומט נישט אן אפילו האלב פון די בארג, ס'בלייבט נישט קיין כזית שלם. איז פרעג איך ענק, ווער איז מער מאושר יעצט? דער שעיר להשם וואס זיין בלוט איז אנגעקומען אין קודש קדשים, אדער דער שעיר המשתלח וואס איז געווארן chopped liver דארטן אויפן וועג אראפ פון די בארג? זאגט ער, נישט אלעמאל וואס מ'זעט אויס easier, וואס זעט אויס זיסער, וואס זעט אויס געשמאקער, דאס איז די גוטע זאך צום סוף. אמאל א זאך וואס קומט אן שווער, יא ס'איז טאקע שווער, אבער דאס איז דער לימוד פון די שעיר המשתלח. לאמיר גיין צו נאך אפאר הוראות פון די וואס האט נישט קיין שייכות צו די מחלוקת ביז אהער, אבער נאך אלץ וועגן כפרה אויף אנדערע עבירות. ווייל זדון טומאת מקדש וקדשיו, ער האט געוואוסט ער איז טמא, ער איז אריין אין בית המקדש במזיד אין בית המקדש אדער געגעסן קדשים במזיד. איז דאמאלס שעיר הנעשה בפנים, דאס וואו וואס מען שפריצט די בלוט אינעווייניג ווי יום הכיפורים די עצם טאג יום כיפור, מען כאפט מען גייען פארגעבן אויף דעם. so דא רעדט מען, די גמרא גייט דרש'נען פון פסוקים, די שעיר איז מכפר אפילו אויף א מזיד אויב מען האט אים נישט געווארנט פריער וואס איז נישט חייב קיין מלקות. אויב האט מען אים געווארנט איז די חטא נישט מכפר, נאר איז די גייט נישט האבן קיין תיקון נאר דורך מלקות. טאמער איז דא א עונש מלקות, ווילאנג ער באקומט נישט די מלקות איז נאר אויף די hook, איינמאל ער באקומט זיין מלקות גייט ער באקומען די מלקות, אבער טאמער מען האט נישט געווארנט דעמאלס איז די שעיר הנעשה בפנים און יום כיפור גייט פארגעבן אויף דעם. על שאר עבירות שבתורה, אויף אנדערע עבירות שבתורה על הקלות ועל החמורות, גייט די גמרא שוין מסביר זיין what exactly that includes, על הזדונות ועל השגגות, הודה, סיי טאמער געוויסט ער האט געטון די עבירה, ולא הודה, סיי טאמער האט קיינמאל נישט אויסגעפונען, עשה ולא תעשה, כריתות און מיתות בית דין, אויף די אלע זאכן שעיר המשתלח מכפר, די שעיר וואס גייט קיין עזאזל גייט פארגעבן אויף די זאכן, so אלע עבירות ווערן פארגעבן דורך די שעיר המשתלח נאר טאמער דער חוטא איז נישט חייב קיין עונש אויף דער וועלט, מלקות אדער מיתה, אדער א קרבן פאר א עבירה פאר א יחיד, אבער טאמער איז ער חייב א עונש אין בית דין, אדער א קרבן, גייט ער נישט האבן זיין תיקון, ווילאנג מען גייט נישט, די שעיר המשתלח איז not gonna help for that, ער האט א דזשאב צו טון, he still has things to check off the list נאר ער זאל באקומען זיין כפרה. so ווען די משנה זאגט אז די שעיר איז מכפר אפילו פאר חייבי כריתות און מיתות בית דין, רעדט מען אז ער האט עובר געווען די עבירה, ס'איז אזוי הארב, ער איז חייב מלקות אדער מיתות בית דין, אבער for א technical reason איז נישט געווען דא קיין התראה אדער עדים, קען מען אים נישט punish ן מן התורה, דעמאלס גייט די שעיר המשתלח פארגעבן אויף דעם. now אחד ישראלים ואחד כהנים. ואחד כהן משיח, סיי א ישראל סיי א כהן אפילו דער כהן גדול וואס איז געווארן געזאלבט מיט שמן המשחה, אלע האבן א כפרה דורך די שעיר לעזאזל. און מה בין ישראלים לכהנים ולכהן משיח, ווי שטייט יא א חילוק צווישן די תיקון, די כפרה פון די אלע פון די ישראלים כהן און די כהן גדול, אלא שהפר, די פר פון די כהן גדול וואס מען דארף שפריצן די בלוט פאר די צווישן די בדי הארון אויף די פרוכת אויף די גאלדענע מזבח, מכפר על הכהנים על טומאת מקדש וקדשיו, דאס איז מכפר פאר די כהנים ווען זיי זענען אריין טמא'נהייט אדער געגעסן טמא'נערהייט, דאס ווערט מכופר, די ישראל האט באקומען די כפרה דורך די שעיר הפנימי, דער כהן גדול גייט עס די כהן גייט עס באקומען דורך די פר, און די ישראל גייט עס אויך באקומען דורך די שעיר החיצון, אויף ווען ער האט נישט געהאט קיין ידיעה בתחילה אלא לבסוף. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, כשם שזריקת דם שעיר, אזוי ווי די שפריצן די בלוט פון די דם שעיר פון יום כיפור, הנעשה בפנים, וואס מען שפריצט די בלוט אינעווייניג, מכפר על ישראל וואס זענען נישט קיין כהנים, אויף טומאת מקדש וקדשיו, אפילו אן קיין ווידוי ווייל דארט איז נישטא קיין ווידוי, כך דם הפר, אזוי אויך די בלוט פון די פר פון די כהן גדול מכפר על הכהנים, אפילו אויף אן קיין ווידוי אויף די זעלבע עבירות. וכשם שווידויו של שעיר המשתלח מכפר על ישראל, אזוי ווי די ווידוי פון די שעיר המשתלח ווי ס'איז יא דא ווידוי פארגעבט פאר די אידן וואס זענען נישט קיין כהנים אויף אלע אנדערע עבירות וואס זיי האבן, כך וידויו של פר מכפר על כהנים, אזוי אויך די פר פון די כהן גדול גייט אויך פארגעבן אויף די אנדערע עבירות וואס זיי האבן חוץ פון טומאת מקדש וקדשיו, די כהנים גייען נישט ווערן מכופר דורך די שעיר המשתלח at all. קומט אויס סיי די כהנים סיי גאנץ כלל ישראל האבן ווידוי און זיי האבן אויך שפריצן בלוט, ביי די כהנים איז אלעס אויף איין בהמה די פר פון די כהן גדול, ביי ישראל איז עס צוטיילט צווישן די צוויי שעירים די שעיר להשם איז דא די בלוט, די ווידוי איז דא ביי די שעיר המשתלח און I'm really sorry for the short שיעור, on that note have a wonderful evening, א גוטע וואך און thank you for listening.